Berr eo. Ya, kea, kea. Ya. Se zo un den deus Bro-Skos a zo aet da welout stêr Tiberiad. N'ouzon ket e pelec'h emañ ar stêr-se e Bro-Palestin, n'ouzon ket e Bro-Palestin. Hag a zo aet e-lec'h en deus treuzet ar Christ ar mor. Hag en deus goulennet pegen arc'hant evit treuzañ ar mor, ar mor bihan. Hag ar paotr en deus goulennet 100 dollar. An Amerikan en deus lavaret re ger 100 dollar evit treuziñ ar mor gant da vag, n'eo ket posibl. Hag paotr ar vag en deus respontet memestra, dre aze en deus tremenet ar Christ, en deus kerzhet war ar mor, dre aze. Hag an den deus Bro-Skos en deus lavaret gant ar priz-se komprenet 'm eus perak en deus tremenet war e droad. Trugarez.